Podèm faire amb la servieta. Oui, passa discretament, perque si te veson passar amb aquò. Ja que son 40 dins las cambras. Ta, ta, ta. Ah, es melhor amb las causas per dormir. Demanda a Ninette, l'a fach. Ah ouais. Qu'es aquò la cançon? E bufòli. Attends. Al, a la bufa, bufa, bufa. A la bufa, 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 e bufòli al cul, e bufòli al cul. Lo bufador aquí, lo sortir, per de que pensi qu'anam anar faire lo jutjament e aprèp lo sortirem, farem la dança. Mais donc, anam partir amb. Pensi. Mercés. Allez. Estelle? Ouais, ok. Pòdi te parlar just 5 minutas? Ouais. Ai doblidat. Qué? Lo bufador. Soi pas passat a Tolosa. Ah, siás pas anat? Ben, escota, anam far ça, mais es pas terrible, quoi. I a Pablo qu'a doblidat lo bufador. Mais non. Ouais. Bon, anem, veni, i anam. Anem, ai las claus, i anam. Sonia, Anaël. Ouais, ben, torna, nos t'esperam defòra. Adieu, vous avez bien essayé de joindre Anaël Garcia-Rivieux. Merci de me laisser un message. À la fin de votre message, si vous souhaitez. Va plan, Willy? Ça va et toi? Es Pablo? Je sais, je t'ai reconnu. Ah oui. Sans tes lunettes, c'est un peu dur. Cossí vas? Qué fas? Ça va, ça va très, très bien. As vist Estelle? Non. Ah, lo Pablo! Qué tal, chulas? As vist Estelle? Estelle. Qui es? Coneissi pas Estelle, jo. La sola Estelle que coneissi, que son las estelas deu cèu que coneissi. Diga-me. Bah non, mais sabi pas tròp dire. Ben, ven amb nosautres, non, vas pas te metre solet dins ton canton. Pensi que ja aprofiecha vertadièrament de çò qu'es Carnaval e fai-lo a fons, e pensi que i a una forma de catarsis que te podrà ajudar. Oh, sabi pas tròp. Mais ont sèm los autres? Son aquelas filhas. La bufa, bufa, bufa. Ah, la bufa, bufa, bufa. Fòli, al cul, fòli, al cul. Ai, un brave tipe, ai! Aquò qu'ei tà dens, ai! Non, jo que vorrí la jupe. Vous voulez pas me le prêter? Me prestar un pauc. 5 minutas. Ieu qu'ai doblidat. Mercés. E las gojatas tanben que volèn, mais... Mais c'est pas grave. Non, il en a 5 minutas. Ok, ça va? C'est trop marrant. Mais moi, j'ai reconnu ta pote parce que j'ai fait le radeau avec. Oui, carrément. Oui. Vergonha! Vergonha d'acusar un òmi qui hè còser tot entà vosauts. Pensar qu'ei un umanista, un martir qui pren las vòstas